Tutabayo. Tubeless. Yes, please. Twakwakiira, ramutsya abakutureeba, tutandikire aho tugambire okaburiraho music okagirugira muki? Ah, tindagirugire mu music. Ah, kandi kamaze n'okusiima abantu ba Tayare TV, mazima mwebare kuronda abantu nk'itwe abatwire okwe tubuzire. Yeah. Ninja kusiima munonga Tayare TV. Ah, ekintu ekyeri neekora n'ekintu kihango munonga because abantu bambagana Tubeless okweshongora akawakurekire Tubeless hakabaho ki? Ah, ati ninda nka Tayare eri nk'eyihayo enshonga yanye n'okugitangariza abantu aha TV. Ah, enshonga ya restaurant nashanku wahumuza music kandi nkanagira level. Waza kutwaramu speed Tubeless. Mpora mpora, yeah. Twate mpora mpora ahabwokuba hariho abantu abayo nibareeba ezi eshaaha bakugira ngu Tubeless twamureba omurundi gw'okubanza. Otatwiruse ntwenda tubanze tugarukeho nyuma. Tugarukeho Otakagira nyuma. kusharamu kugireka. Okagizamu. Okagizamu okazamu akaci. Yes. Kwinege music ekyeshongoro kyangye ky'okubanza nibakyeta nkefunira dina nkakiteera 2006. 2006 abaana baingi bari bakiri bato kandi ekintu kyatambura. Abo bachazi bakaba bayeshongwire Chazi ba musyo. Barabireho kuko Ba charity. batine za video batakumana n'omugasho gwa video. So kinizire ekintu kyangye nkaba ninkikunda. Kandi abeshongozi nyine mukimanye ekyeshongoro ky'okubanza tikikwera kuhitinga nibikira kuburira yokwe. Konka nyine maze kusiima Ruhanga. Ekyeshongoro kyangye ky'okubanza nako natiire ebindi kinayenza omu mbaga bagira ngu tuteerere kiriya ekyakefunira dina ekyakare eki wabandiizeho. So mbwenu ekintu nkanye nkakitandikira omu giya mpango, 2006 audio, 2008 nashohoza video. Niwe Alien Skin wa kare okahika norabaho. Ngani mche ninda wowe. Audio ekahika nerabaho. Audio ekatambura. Hanyuma y'emyaka 2 wakora video. Nakora video. Uko kikorire kunuya Kampala. Producer witwa Kari ya Misi. Akirurwe bikona. Tukaba twine studio by the way ishatu zonka muri Mbarara ya Vision. Na nubwo mwana Junior Crane akayi naka studio ya High Street. Na niyo yarwe bikona. Tinjije ku izina ryayo. Niyo yabere Royce. Royce Royce ikaba ikaba zikazagwire. Rasta Charles. Rasta Charles zikazitaruhezo niwe zikazagwire zikija n'amana zatorayo. So kunabe ndiyo nayibuza ikintu cyo rukunda kiguma map no yeshongora kandi utere ibintu bya story. Ikintu nashitare vendijo naza Kampala. Nazo wa Justed akahereza futera keshongoro ka Eddy Kenzo ka haka ka stamina. Stamina. Nosha na wakajibanzamu ubona uyaji masteringira nka nuwe yajikozire je ngoma. Utakajiri Kampala takachiro wa Justed. Hano amis wa amisoka kora yete shongoro chimu. Bachita nkefunda dina. Abinyi bachimanya. Abinyi bachimanya bari ya TV bachimanya bona. Orukuza music ntwenda otutware mpora mpora kuba ninde buri muno otwiruse. Okuza music ukakora nkefunira dina. Group y'abantu abiwabo yine aho ninga shicha ku inspire ndire kugira ngo Tubeless kazo mu studio. Echaretiro kweshongora nkaba nyine group ina binyine abana ba Mokshe bayize mani. Konka akasente batakine mbere ketarunungi. Konka nyoranga yijanko atakasente narakakagira nka yize mani nkamutanga mu studio akanambuza n'izindi zibakushashura mu studio ba Mokshe ba wabo. Kasozi no akayantangireyo Firestone. Firestone Kasozi. Kasozi Ruhogo abakutura muri Mbarara bo kumanya Kansara Said Byandara. Byandara nawe keshongora. Akeshongora gwe mbone mbakuntukuruzana mpora mpora. So nije nashankuwa bari ko nagira reve ya Kampala. Ati mukamu bantu mutamburo mukariyo kintwenda kureba cenyine echaretiri Tubeless yatandika kweshongora. Akuba hine factors twantureba bwira ubwinjo noshanga ngo umuntu ocha muto mu kweshongora akakurura nko mu church kwaya ningashi akaraba akayine group y'abantu beyo mu ghetto batandikira. Nakufuna ati okweshongora kwanje nani nkwebuza heri izuba nkani nkiri mu primary nkani nshomera isingiro aho bakumanya ahari isingiro secondary hariho primary bagitaga yazi barondo ngora abaterere ndinjiri ndinjira bura tubagiye nkwasa nkandi mu P3 ibi bye by'amashomero ibi by'empaka naki empaka tinda aho kandi hata icyo kinguma mu mutima cyo kumanya ngo nkagira be nasingira. Wacenga nuko nizere bati music yanje ngitera kikagate bareke nka bantu twa tima reve yituye turuhwaho empaka zo nkazinga amashomero nkikumi then twaza kikagate kikagate niho bansingire ko nkakinguma mu ikintu icyo. So na no mukade wanje akaryo mutaguriza. Bakuba pangizo mu mabaga abo kugira. So omukutagura kwa mukade wawe niho wayegire ndinjire. Nanye nkuko ya nakeshongoro yabe nakeshongora rwo kuzo mu mabaga nyo nakamukopaho nije nakaterere ndinjire. Eh, Katere ekyeshongoro kya okiire mukadde. ekyeshongoro kya mukadde. Copyright kuzaba eziriho obwo bwire akanako. Okiire ekyeshongoro kya mukadde. Nikireebeka. Ah.